Jones a um, fi 'di perchennog Pod Jam Porthaethwy, uh, caffi newydd sydd wedi agor rhyw dair wythnos yn ôl. Um, a da ni yn gweini bwydydd lleol a chacennau cartre. Mi es i i'r gweithdy um, start-up yn Llangefni um, a mi oedd hwnna werthfawr iawn i mi um, oedd rioed wedi rhedeg busnes o blaen. Um, mi oedd yn rhoi um, cyngor, um, cysylltiadau, um, a mi ddoes i o'na hefo rhestr wirio mewn ffordd o bethau ni yn gwneud nesaf. Mi oedd y profiad yn un gwerthfawr iawn i mi, um, gan nad oedd gynna i gefndir busnes. Um, oedd o'n braf cael rhywun i roi ni ar ben ffordd. Um, ac yn sownd yn hynny wedyn mi gefis i gyfarfod hefo um, un, un o'r staff ac oedd ganddi hi wybodaeth leol um, oedd yn hynod werthfawr i, i ni fel busnes. Dwi'n meddwl y gwersi pwysig oedd um, pwysigrwydd y cyflenwyr. Um, I gaffi bach fel ni, um, mae cyflenwyr yn holl bwysig. Um, a mi oedd gan Busnes Cymru'r cysylltiadau yna ac oedden nhw'n gallu um, awgrymu pa gyflenwyr fysa yn addas i ni ac yn sicr oedd hynny'n werthfawr iawn. Mae o wedi helpu Pod Jam yn arw oherwydd mi oedd genna i syniad o'r cyflenwyr o'n i am eu defnyddio um, ond rei pethau fel uh, pysgod neu ffrwythau a llysiau, do'n i'm yn siŵr iawn lle edrach ac felly um, mi oedd Busnes Cymru yn gallu rhoi ni ar ben ffordd. Yn sicr mi fyswn i yn argymell i unrhyw un sydd yn dechrau busnes o'r dechrau fynd ar yr gweithdy hwn. Um, mae o'n un handi iawn os da chi'n dechrau o'r dechrau fel o'n i, um, achos mae o'n mynd drwy lot o bethau ymarferol a hefyd wedyn yn dilyn hynny mi ydych chi'n cael um, cyfarfod un i un um, a mi oedd hwnnw werthfawr iawn i mi. Rhywun sydd eisiau cychwyn ei fusnes ei hun, os 'di'r syniad gynnoch chi, yym, ac ydy, ma' bod y cariad gynnoch chi at y syniad yna, fyswn i'n deutha chi fynd amdani. Yym, os dwi 'di gallu neud o, a rioed wedi dechrau busnes o blaen, fedrith unrhyw un neud o. A ma' pobl isio gweld pobl leol, pobl ifanc yn llwyddo, a ma' 'na help a chefnogaeth ar gael yna. Yym, Pod Jam dros yr ha yn ofnadwy o brysur. Yym, gawn ni weld sut fydd hi'n mis Medi, ond da ni'n gobeithio agor ambell i gyda'r nos rwan a cynnig pethau gwahanol, yym, noson bwrsi gwin er enghraifft, a gobeithio y medran ni ymestyn chydig bach ar y fwydlen, cynnig specials gwahanol ac efallai yn yr dyfodol cael grwpiau yn bwcio yma.